Ya, kita kedatangan barang dari Shopee. Barang yang berupa MP3 player ini atau media player dipatok dengan harga kurang dari 300.000. Langsung saja kita unboxing. Oke, ini barangnya sudah terpisah dari boxnya. Ada bubble wrapnya ya. Saya sebentar. Oke, kameranya udah jelas ya, bisa dilihat audio play. Mainan bubble wrap dulu. Asik. Kita buka sedikit demi sedikit. Oke, susah banget ya. Aduh. Ini padahal cuma gini doang tapi susah banget. Atau tangan saya yang leto ini. Oke. Ya, ini audio playnya. Set mainan bubble wrap dulu kayak masa kecil kurang bahagia. Iya. Ini skip aja deh. Ya, langsung saja kita unboxing. Ini ada audio play. Boxnya bagus banget. Ini bawahnya ada corak-corak hitam dengan tulisan Benji. Sangat memperlihatkan mereknya. Benji, belakangnya ada tulisan Cina, entah saya nggak bisa baca. Oke. Terus ini dikirim dari Cina langsung ya, audio player dengan merek Benji. Ya, ini kita buka dulu. Di dalamnya isinya apa aja ya. Masih bungkusan. Satu buah audio play. Ini tempatnya ya. Dan kita dapatkan di belakangnya ada aksesoris apa lagi nih? Ada kabel data berwarna hitam untuk audio playnya, serta earphone. Berarti satu paket terdapat satu buah audio player, terus kabel data, earphone, serta manual booknya. Terdapat bahasa China dan bahasa Inggris. Di sini ada tutorialnya. Tombol-tombolnya fungsinya apa aja dan fitur-fitur yang di dalam itu. Oke. Ini ada manual book. Langsung saja ke audio playnya. Ini bentuknya seperti kotakan kecil di 16 GB ya. Audio playnya ini 16 GB. Terus oke, kita lepas pelindung layar depannya dulu. Tapi sobat, kalau lebih enak lebih aman layarnya nggak usah dilepas ya. Kita lepas. Oke. Tombolnya kayak touchscreen ini, dilihat ini. Ringan sekali, enak, kecil, pasti tangan. Ya, ini ada slot micro SD. Kita tekan dulu lampunya. Slot micro SD. Micro SD dengan kapasitas maksimal 528 GB. Ada tombol power. Di sebelah kanannya ada tombol volume. Belakang ada merek Benji dan 16 GB. Ini bahannya kayak metal ini. Nah, kita hidupkan dulu. Ini fitur-fiturnya bisa dalamnya. Oke, lagu-lagunya ada Bluetooth, ada musik, ada aplikasinya. Nah, kita aplikasi ada bisa foto, videonya mungkin untuk
kualitasnya bisa dilihat nanti di keterangannya. Untuk menyeting atau recording untuk radio tadi, kita mau buat seperti apa bisa ada di pengaturannya, di pengaturan sistemnya. Untuk menonaktifkan tombol tadi, oh ini diaktif ya, kita aktifkan, kita cek. Oh belum ke oke ya. Ini brightness, ini untuk time setter belakangnya. Screen savernya digital clock, ini untuk mengatur brightness, kita sesuaikan dengan mata kita sendiri enaknya gimana. Oke, ini untuk mengatur waktu, kita set formatnya dibuat 24 hour atau 12 hour. Nah, kita set pada pukul 16.35. Oke, kelewatan bro, bentar, sip, sesuaikan dulu. Terus kembali set date-nya, tanggalnya. Nah, ini kita sesuaikan formatnya dulu, years, month, date, atau tadi month, date, year. Kita kebalik ya, ini. Nah, sesuaikan bulan 11. Agak susah ya, kalau nggak bisa agak bingung nih. Ini bahasa settingannya ada bahasa Inggris, mana ini, nggak bisa baca. Yang penting ada Netherlands, ada Portugis, ada China, ada Arab, dan ada Indonesia ya. Ini bahasanya bisa disetting ke bahasa Indonesia di pengaturannya. Audio play ini saya dapatkan dari G2, itu online shop yang berasal dari aplikasi Shopee khusus MP3 player. Kemarin di postingan sebelumnya saya juga beli earphone dari G2, itu seharga 50 ribuan, dan audio play dengan merek Benji M6 ini dibanderol 290.000 ya, mungkin dengan ongkos kirimnya 300 ribuan lah. Ini bawahnya ada kabel jack dan USB untuk mengecharge, isi ulang baterainya ya. Sekali lagi, audio dengan murah-murah ini bisa didapatkan di G2 atau Shopee. Semoga reviewnya bermanfaat. Jangan lupa subscribe, share, dan komen ya. Terima kasih sudah menonton. Bye bye. Ini adalah MP3 player dengan